Ntawm no yog qub zog Xeem Mas na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Tam sim no yog 12 moos nrab, lub sij hawm tav tav su zoo li nej pom ntawm no na. Tej no thaum ub muaj vaj muaj tsev, tiam sis tam sim no ces zoo li nej pom ntawm no lawm xwb. Tej tsev uas nyob pawg lug li nej pom ntawm no tsuas yog Hmoob tej tsev tuaj ua nceb, lawv thiaj lam tuaj ua nyob dog dig li no lawm xwb na. Kho siab tiag tiag, nej ntsia tim tej roob hav no, kho siab tshaj plaws na. Lub zos ntawm no nyob tau kho siab tshaj, nuam yaj tshaj plaws. Peb yuav mus tsev, peb yuav mus rau nram no mus lawm na, peb yuav taug lub roob no, lub kwj ha no rau puag nram lawm na ib tsoom saib sawv daws na. Qhov muaj hmoo, qhov muaj nqis qhov theem na, peb los txog rau no pom ib tsob me me no lawm, pom ob tsob nkaus na, tsob no yog na. Xwm nej pom cov nplooj zoo no ces yog qhov muaj nqis qhov theem na, cov no yog cov dawb xwb, tsis tau yog cov muaj nqis. Ho ib tsob nyob rau tom ko thiab, tsob rau tom qhov ko. Nej mam saib tus ntawd khawb seb yog tsob twg na. Pom tsis zoo na. Neb koj muab tom no tho kom kuv ua ib qho saib. Kuv tab tom tho no nyob rau nws ob ceg hauv na. Tsob nplooj zoo li tsob uas kuv thaij ze no thiab. Tsob nplooj ntawd na. Tsob nws muaj tuav tuav rau pem na, nej saib cov nplooj zoo ntawd na. Peb tab tom yuav khawb. Ib tsob nyob rau ntawm kuv no thiab kuv tseem yuav khawb thiab na. Tsob no na, saib tsob nplooj zoo na, muaj rau daim nplooj nej pom no na. Khawb seb puas ntuag. Xyoo no tuag tas lawm, muaj cov me me qhuav xwb, tsis muaj cov loj lawm. Ntug, yog qhov nkaus piav. Mam khawb ib pom. Tus ko ces koj ua dam tag. Muab cov pa tu. Muab me me ko tab muab ntug cov yom. Khawb laij na. No khawb ntug zoo no na, muab tu kom zoo zoo. Kab tis tsis muaj os. Khawb tsob no na. Rho li. Mas tas li dam ko tas li, ko tas nej pom no, tuaj kuj tuaj tsis ntau.